Felly, rhowch groeso i Sioned, please. Sioned, sgwrs lan. Iawn ti, wel croeso i Abertawe. Diolch yn fawr. Teimlo fel gytre siwr o fod. Ma fe, ni arfer wneud drama wahanol cynrychiadau ar y llwyfan fe, so mae fe'n, braf iawn cael bod nôl. O, gred, diolch yn fawr iawn i ti. Nawr, wyt ti yn ddiweddar wedi cael dynwebu am wobr talent ifanc y flwyddyn ar y sgrin gyda gwobrau darlledu chwaraeon a hefyd denwi fel un o rai i gadw llygad arno ar sgrin gwobrau newyddiaduraeth chwaraeon Prydeinig. Felly llongwarchiadau am y ddau beth na. Felly, dyn ni gael gweld ychydig bach o dy waith di ar y sgrin cyn bod ni'n dechrau sgyrsio. Ethan, I guess the season you're having with Leeds and just the relentlessness of the Championship, the fact that you're pushing for promotion, you're hungry to get to the Premier League, does that make you even hungrier to get to another major tournament with Wales as well? We want to bring that from here going into that March camp. Craig Bellamy, welcome home and huge congratulations on being named the new manager of Wales. And it's been described as the job that you've always wanted, and now that it's yours, how does it feel? Yn unig I fod nôl gyda'r tîm, ond I fod nôl yn arwain dy wlad fel capten. Pa mor hapus I ti gyda hwnna? Ie, mae pob amser yn proud iawn I fi I arwain y tîm allan, ond... Before we finish, I do want to ask you about Tom Lockyer, if I may, David, because you've got two players in this Wales squad who have gone through a hell of a tough time with their health, and I guess you're in a unique position where you can talk to Tom. What conversations have you had with him? Yeah, I've had plenty. Obviously, me and him chat on a regular basis. Like we're really good friends. So obviously, the highs naturally come with lows. If I could ask you about the penalty. It was gutting at the time because I felt, I'd let my team down, I let the nation down. But if this current Sorba Thomas could go back to the Sorba Thomas you were a year or two ago, what do you think he would say? I'd tell him to put his ego to the side. You're not the best player in the world, Sioned Dafydd yn barod am y gêm, yn barod amdano ni. Nos ddiwetha, Sioned, sut mae Reykjavik felly? Mae Reykjavik di fod yn gret, Dylan. Mae'n o'r yn amlwg. Owain, ti di rhannu'r ca gyda Craig Bellamy, ond fi mor sori. Ti'n gorfod rhannu'r ca gyda fi heno, ond yn amlwg ti'n nabod fel person Owain. Ti di synnu o gwbl gyda beth I ti di clywed wythnos yma amdano'r ffordd mae wedi bod yn gweithio? Na, ddim o gwbl. I'm going to start with this midfield, because that seems to be the area of concern in this squad. Not a lot of depth there in this first team, but also down to the youngsters as well. Noswaith dda a chroeso mawr ato ni ar gyfer wythnos dyngedfennol I dîm pêl-drod Merched Cymru. Noswaith dda, Dylan. Mae tîm Cymru yn ymarfer just tu ôl I fi fan hyn a fel o'n i'n disgwyl. Mae Rob Page wedi dewis yr 11 cryfa. Sison, am ffordd I orffen y twrnament. Bring it on then, amdani. Wel Owain, Gwenan, diolch o galon am eich cwmni chi heno. Diolch I chi hefyd am wylio adre. Cofiwch ymuno â ni nos Sul pan fyddwn ni'n croesawu'n cymdogion ni o lawr yr hewl Lloegr yma I St Gallen. Ond heno, Vive la France? Na, Vive la Fishlock. Nos da. Gret. Felly hwnna'n rhoi, hwnna'n rhoi blas da o, sy'n ni'n meddwl, I chafbwynt gyrfa falle? Heb os, neu un ohonyn nhw yn bendant, yn tyfu lan, yn watchan chwaraeon ar Esbyrrec, pob camp, pêl-drod, rygbi, neu be bynnag, oedd gweld tîm pêl-drod Cymru enghraifft yn cyrraedd Euro 2016, a ni'r un oedran, a chi o'n I yn y coleg, a fi'n cofio bod yn y dafarn o watchan Esbyrrec ar y teledu, a jyst yn meddwl, dwlen ni wneud hwnna rhyw ddiwrnod. Felly, oedd cael cyflwyno darllediadau Cymru o mas yn yr Euros, heb os yn eich chafbwynt. A hefyd, taw tîm y menywod oedd I hefyd ar tro cynta I ni weld nhw yn cyrraedd prif twrnament. Oedd hi'n special iawn. Oedd y gemau ddim yn gret, oedd y canlyniadau yn sicr, nid be o'n I moyn o ran y pêl-drod, ond o ran profiad gyrfa, heb os yn eich chafbwynt enfawr. Gret. Beth arall sydd wedi bod yn eich chafbwyntiau? Ti'n gweud un o'r eich chafbwyntiau yna. Beth arall sy'n aros yn y cof? Heb os mynd I Gwpan y Byd mas yn Qatar gyda tîm y dynion. Oedd hwnna
Fi'n credu achos o'n i ddim yn disgwyl mynd chwaith, o'n i mond i bod yn neud y swydd am rhyw 2 flynedd a o'n i wir yn meddwl bydden nhw'n dewis gohebydd lot fwy profiadol, lot fwy hun na fi, felly pan ges i'r alwad ffôn yna yn gweud bod fi ar y tîm, bod fi ar y plen i fynd i Cata, o'n i'n teimlo fel un o'r chwaraewyr wedi cael call-up. Oedd hwnna heb os yn brofiad special iawn. Eto, falle bod fi'n jinx o'r tîm. Oedd y canlyniadau ddim yn gret yn amlwg, pob tro fi'n mynd i wneud y prif tournament, ni byth yn dieddol o wneud yn dda iawn. Ond oedd cwpan y byd heb os, yn ddiweddar hefyd cael gweithio gyda Sky Sports ar ei rhaglenni Soccer Saturday a Soccer Special nhw. Mae hwnna wedi bod yn briliant hefyd, camu mas o Gymru. Mae'na restr hir iawn, fi yn lwcus iawn, joio. So pam ti'n siarad am dy waith, fi'n lle synhwyro y cyffro sy'n dy lais di pan ti'n sôn am cael dal o lan i fynd i Cata ar enghraifft. Beth wyt ti'n mwynhau am dy swydd? Siwr bod y peth i fi mwynhau mwyaf, jyst yr adrenalin sy'n dod gyda'r swydd yma. Yr adrenalin, y cyffro, y ffaith bod pob diwrnod yn wahanol. Mae fe'n amhosib i gael unrhyw fath o routine solid. Sa'n credu lle ni byth bod mynd swydd ble fi'n eistedd ar bwys desg 9 gloch tan 5 gloch. Di llun i ddydd Gwener, felly mae pob diwrnod yn wahanol. A pan i ti'n mynd i wneud y gemau yma, fel wythnos nesaf er enghraifft, pan fydd tîm y dynion yn wario Bosnia, Herzegovina nos Iau nesaf, eto bydd jyst cymaint o gyffro, cymaint o adrenalin, a fi'n credu hefyd i ti byth yn gallu rheoli beth sy'n digwydd ar y ca, felly ti'n amlwg yn gorfod ymateb i bynnag sy'n digwydd. Felly fi'n credu siŵr o fod jyst yr holl gyffro sy'n dod gyda'r swydd. Felly, dyn ni gymryd nôl i'r dechrau. Nepell lan yr hewl yn yr ysgol uwch-radd fan ysgol Abertawe. Cyrra ni nôl i Abertawe a pa fath o berson oedd Sioned Dafydd yn yr ysgol. Fi'n gwybod bod chwaraeon yn bwysig i chi fel teulu a pêl-drod yn arbennig. Gwylio chwaraeon. O'n i ddim yn wneud unrhyw chwaraeon pan o'n i yn yr ysgol. O'n i yn cysau gwersi addysg gorfforol. O'n i lot fwy o ddiddordeb yn wneud drama, o'n i yn y côr, llifaru, siarad cyhoeddus, popeth. O'n i'n gwneud popeth o ran stwff allgyrsiol. O'n i siŵr bod beth o swyl, fi dal yn berson swyl. Ond o'n i wastad yn joio'r elfen yna o berfformio. Sa'n credu, mae Leri Cole yn athrawes drama, sa'n credu bod hi'n sioct bod fi wedi benni lan yn gwneud gyrfa ar gamera. Achos hefyd, o'n i'n meddwl, falle taw acto, falle byddwn ni'n mynd lawr. Hefyd, o'n i'n gwybod oedd yna lle mynd i fod acto neu rhywbeth i wneud gyda'r cyfryngau. Ond nes i'n really joio'n nghyfnod i yn yr ysgol. Abertawe, ysgol hollol ffantastig. A jyst yn teimlo mor gefnogol hefyd, oedd yr athrawon yn ffantastig. Jyst o ran yr holl gefnogaeth o'n nhw'n rhoi i ti. Yn enwedig yn y weiched, fi'n gwybod, mae fe'n anodd weithio pan i chi falle ddim yn gwybod beth chi moyn wneud, a chi'n dewis pa gyrsiau brifysgol i wneud. Felly, a wedyn ni, yn amlwg, pob penwythnos, mynd lawr i watch y Swans gyda dad. A wedyn ni, o'n i siŵr o fod, yn y weiched dosbarth, na pryd nes i dechrau meddwl, bydde gyrfa fel gohebydd pêl-drod yn rhywbeth byddwn ni'n joio wneud. Fi'n cofio nes i ryw gystadleuaeth i fynd i wneud wythnos o brofiad gwaith gyda'r Evening Post, dal yn bodoli ar y pryd. A nes i wythnos yn ei adran chwaraeon nhw a cael y cyfle i fynd i un o gynadladau'r wasg lawr gyda Clwb Pêl-drod Abertawe. A hwnna oedd yn dechreuad. A wedyn, mynd i Fangor i studio. Be nes ti studio yn y brifysgol? So nes i'r Gymraeg yn Mhrifysgol Bangor. A eto wedi joio. O'n i'n agos iawn rhwng naill y Prifysgol Bangor neu Prifysgol Abertawe, actually. Ond o'n i'n meddwl, falle fi moyn gadael gytre, felly nes i penderfynu mynd mor bell o'n i'n gallu. Lan i'r gogledd. A fi'n credu beth oedd yn holl bwysig o ran yng nghyfnod i yn y brifysgol, a fi'n siŵr bod chi gyd yn ffindo hwn hefyd, oedd popeth o'n i'n neud tu fas i'n astudiaethau. O'n i'n ffodus iawn ges i gyfle i fynd i wneud bach o brofiad gwaith gyda cwmni Rondo sy'n cynhyrchu Sgorio a rhaglenni pêl-drod S4C.
achos mae swyddfa gyda nhw lan yn Cynarfon, a o'n i lan am 6 o'r gloch bod bore dydd Sul, achos o'n nhw'n cynhyrchu rhaglen chwaraeon o'r enw clwb ar y pryd, a o'n i'n gorfod bod mewn erbyn 7. Un o'r jobs oedd 'da fi oedd mynd i pigo lan y papurau newyddion y bore ni o'r siop ar y ffordd i'r swyddfa. A wedyn ni, yn amlwg yn dod i nabod pawb fyna, a i fi nawr yn gweithio i rondo. Felly, mae fe'n... Fi'n credu hwnna yw un o'r pethau pwysicaf byddwn ni'n gweud yw just popeth i chi wneud tu fas i'ch astudiaethau chi, bod hwnna gallu bod yn hynod o werthfawr yn y pen draw. A felly, pa mor rhwydd oedd hi wedyn i dorri mewn i'r byd wyt ti nawr yn gweithio ynddo? Oedd hi ddim yn hawdd o gwbl, achos hefyd nath y pandemig ddigwydd yn syth bin ar ôl i fi. So es i wneud gradd meistr ym Mhrifysgol Caerdydd ar ôl gadael Bangor a graddio 2019. A wedyn ni, blwyddyn wedyn ni, eithon ni mewn i lockdown. Oedd hwnna'n anodd, achos o'n i'n teimlo fel, fi newydd gadael coleg, o'n i'n barod i fynd, so o'n i mor frwdfrydig, a wedyn ni, pawb stuck gytre am 6 mis neu bynnag. O'n i wedi dechrau wneud gwaith i Glwb Pêl-droed Abertawe erbyn ni, achos eto nes i eitha lot o brofi'r gwaith gyda nhw tra ni yn y coleg, a wedyn ni trwy'r cysylltiadau yna, nath nhw gynnig swydd rhan amser, cwbl o ddiwrnodau'r wythnos. Felly o'n i wedi dechrau hwnna'n barod, a oedd hwnna'n mynd yn rili, rili dda. A dwi'n gwneud pethau eraill i Radio Cymru, nes i bach o waith i Sport Wales, o'n i, credu, felly bod Cathy yma, es i mas i gyfer gymanwlad gyda Tîm Cymru fel rhan o'n nghwrs meistri. So, oedd na eitha lot o bethau bach yn mynd mlaen, ond o ran cael fel actual swydd, nes i stryglan. Sa'n mo'n rhoi ofan i chi, ond y reality yw mae fe'n gallu bod yn anodd. A wedyn ni, ar ôl Covid, nath seiriol Dos Hughes, uwch-ddarlithydd Sgorio, nath e gysylltu, bod wedi yn amlwg wedi bod yn gweld bach o'r gwaith i fi wedi bod yn neud, a oedd rhywun yn mynd bant ar gyfnod mamolaeth dy Sgorio, a ti gofyn os bydde diddordeb dy fi fod yn rhan o'r tîm, ond ar y pryd oedd y gemau weithio nhw mlaen, weithio nhw ddim, eto achos y pandemig, felly oedd hi'n gyfnod od iawn i ddechrau'r swydd. Ond nes i'n oce, achos fi dal me. Felly, beth yw'r heriau sydd ti'n dweud? Ni wedi sôn am beth wyt ti'n mwynhau am y swydd, ni'n clywed y cyffro. Ni wedi clywed tyn bach o pa mor anodd felly i dorri mewn, ond y pandemig yn gyfrifol am lot o hwnna. Beth am yr heriau o ddydd i ddydd, bydde ti'n dweud? Yr heriau o ddydd i ddydd, mae'r imposter syndrome bendant yn rhywbeth i fi'n, ddim yn stryglo gyda, ond mae fe yna. Hyd yn oed jyst yn watchan hwnna nôl, weithiau fi ffili credu taw fi yw hwnna, achos i fi yn cael y degau yna ble fi'n meddwl, pam i fi fan hyn siarad gyda chi, achos i fi dal yn teimlo'n ifanc iawn, a dal cyment gyda fi i ddysgu fel gohebydd, fel darlledwr. Felly mae hwnna rhywbeth yn feddyliol sydd yn gallu bod yn anodd. Yn credu hefyd yr elfen yna yn enwedig fel menyw sy'n anffodus i ddweud bod ti'n gorfod profi dy hun, bod ti'n gorfod profi, bod ti'n gwybod cyment a rhywun sydd wedi bod yn neud y swydd yma. Ers o'n i'n blentyn i fi yn aml, os mae Craig Bellami'n siarad ar wasg neu be bynnag, a i fi yn y stafell mae newyddiadurwyr sydd wedi, fi'n cofio o'n i'n fach a o'n i'n watcho nhw ar y teledu neu'n gryndo nhw ar y radio. A fi'n eisiau nesaf iddyn nhw. Weithio mae hwnna'n gallu bod yn deimlad od. Felly mae hwnna'n rhywbeth arall. A fi'n credu y pwysau o wyt ti ffili wneud camgymeriadau. Nes i ddarllen erthygl ffantastig dy Kelly Cates sy'n yn amlwg yn cyflwyno Match of the Day erbyn hyn a Sky Sports, a mae hi'n rhywun i fi wir yn edmygu, a nath i weid yn Saesneg, oedd yna rhyw ddyfyniad yn yr erthygl oedd yn gweud, there's an expectation for young female broadcasters to get it right straight away and to be perfect straight away. A mae hwnna'n rhywbeth, pan nes i ddarllen hwnna, ni'n meddwl, oh my gosh, Ti'n dda hwnna? Achos fi'n credu, gweud bod fi'n neud camgymeriad, a fi wedi gwneud sawl camgymeriad, na i barhau i wneud loads o camgymeriadau. Fi yn teimlo bod
scrutiny gallu bod yn wath pan i ti yn fenyw ifanc i gymharu os mae rhywun, os mae rhyw ddyn 40 mlwydd oed yn neud yr un fath o gamgymeriad er enghraifft. Felly fi'n credu, mae yna heriau, ond fi'n credu na'r 3 byddwn ni'n rhoi ar frig yr rhestr. Ti'n cyfeirio at y scrutiny na. Ble mae'r scrutiny na'n digwydd? Ar-lein wyt ti'n dod o hyd i'r scrutiny na? Yn anffodus, fi wedi, sa'n defnyddio Twitter neu X rhagor, achos fi'n credu mae'r platform yna jyst yn, ddim yn un neis iawn, achos rhyw 2-2 blynedd yn ôl, oedd na, eitha lot o scrutiny a eitha lot o sylwadau negyddol. Ond fi'n credu beth sy'n bwysig gyda hwnna yw, credu un peth fi'n cofio nath rhywun weithio fi oedd, pa beth cymryd unrhyw feirniadaeth o rhywun bydde ti ddim yn mynd at nhw i ofyn am gyngor, neu rhywun i ti ddim yn parchu. A nath hwnna really stico dy fi. Pan oedd na gyfnod ble, o'n i'n teimlo fel pob tro ni'n agor ffôn fi, oedd rhywbeth. Oedd rhywun yn gweud rhywbeth negyddol amdano fi fel gohebydd. Oedd e'n anodd. Bydde fe'n hollol wahanol tasa un o'n cynhyrchwyr i, neu rhywun i fi'n edrych lan ato tasa un o'n nhw yn gweud rhywbeth beirniadol, neu jyst yn falle rhoi bach o gyngor ar sut i wella, wel, yn amlwg, mae'r rindor na nhw. Ond, trial yng ngorau pyd o gryndo ar ryw, bloc random sy'n eistedd ar ei ffôn yn conan amdano fi. A hwnna'n gyngor da, yn dwi? Achos i drio meddwl pwy wyt ti'n parchu o ran cael berniadaeth adeiladol. Achos dwi ddim yn rwydd i just pido edrych. Ti'n gorfod bod ar dy ffôn, achos ti angen ymwneud ar byd na. Ond wedyn ni, dyna sy'n dod gyda fe'n anffodus. A fi'n credu, fel rhywun, o fi bach yn hun y chi gyfer, chi di tifu lan gyda'r ffôns yma. Oedd na gyfnod pan, o'n i ddetha ifanc, ond fi'n credu o'n i tua 13 pan nath Facebook droi'n really fel big thing. Felly fi yn falch, ymhlentyndod i, oedd e ddim o gwmpas, achos allai ddeall erbyn nawr, mae fe'n hynod o anodd. A fi'n credu y ffordd i fi wedi taclo fe yw, i fi mond really yn iwso cyfryngau cymdeithasol ar gyfer gwaith, really. A fi'n trial trin fel rhan o'n waith i hefyd, achos fi'n credu os ti'n, os mae fe jyst yn dod yn rhan anatod o bopeth i ti'n neud yn dyfywyd personol, dyfywyd proffesiynol hefyd, wel mae hwnna'n gallu bod yn anodd. Ond fel nes ti weid nawr, y feirniadaeth adeiladol yna, hwnna yw'r bit pwysig. A na beth ti moyn, a beth i chi gyd moyn hefyd. I chi moyn gwybod fel i wella, a i chi moyn, a fi moyn clywed hwnna hefyd, achos weithiau yn y diwydiant yma, i chi ddim yn cael lot o feedback. Os ych chi'n neud rhywbeth ar anghywir, wedyn ni'n eich chi glywed, ond os ych chi'n neud rhywbeth yn dda, i chi byth really'n cael lot o feedback. Felly, mae hwnna'n bwynt da iawn. Felly mae lot o bethau ti wedi gweud hyd yn hyn wedi cynnig lot o gyngor i bobl sy'n gwrando arno ni. Felly, beth yw'r cyngor wyt ti'n rhoi i rhywun sydd yn meddwl am gamu'r byd yma, naillai ar y sgrin fel wyt ti, neu falle ti ôl y llenni yn cynhyrchu. Beth yw'r rhai o'r bethau fydde ti'n i cynghori nhw i wneud tra bod nhw dal nawr yn y brifysgol? Fi'n credu y brif peth i fi'n gweithio pawb, achos mae lot o bobl ifanc sy'n moyn gyrfa tebyg yn gofyn fi am gyngor, a'r brif peth i fi'n gweud yw just triwch bach o bopeth, a newch yn siŵr bod chi'n gweud i bob cyfle sy'n dod. Fi'n credu un peth i fi'n falch iawn nes i yw, hwn yw'r uchafbwynt, hwn yw'r bit really glamorous a really hwyl, ond cyn ni, fi wedi gorfod wneud cymaint o swyddi o'n i ddim yn joio, neu eto fel o'n i'n gweud, codi am 6 o gloch y bore, pan oedd ffrindiau fi wedi bod mas tan 6 o gloch y bore, noson cyn ni, fyna cymaint o bethau, sydd ddim mor hwylus i chi'n gorfod wneud. Fi'n cofio oedd na rhaglen rygbi o'r enw rygbi pawb, oedd yn mynd mas cwpl o flynyddoedd yn ôl, a o'n i'n floor manager yn y gêm yna, so fi basically oedd yn gorfod wneud yn siŵr bod y tîmau gyd yn barod i fynd ar y ca. Fi'n cofio sefyll yn y gwynt ar glaw, yn bont fain a Llandyfri, a sa'n nod yn fan fawr o rygbi chwaith, a fi'n cofio meddwl, pam i fi wneud hwn. O'n i tua 22 mlwydd oed, 23 mlwydd oed ar y cyfnod yna. Cofio wneud gwaith
cyfieithu ar gyfer Sport Wales ar un adeg. Oedd yn iawn, ond eto, o'n i'n meddwl, sa'n moyn neud fan o'n beth. Ond, trwy'r profiadau yna, i fi nawr mae yna ddealltwriaeth eang iawn dy fi o siwr mae popeth yn gweithio. Floor managers ar enghraifft, fi'n gweithio gyda un o'n nhw ar bob gêm byw i fi wneud, a fi nawr wir yn gwerthfawrogi pa mor anodd mae'r swydd yna, achos i fi wedi wneud yn hunan. Fi wedi wneud bach o golygu, bach o gynhyrchu, byddwn ni wir yn eich annog chi i... Cos mae cymaint o swyddi yn y diwydiant mae hefyd, felly bod lot o chi'n meddwl, fi moyn bod ar gamra neu fi moyn bod yn ohebydd, ond felly, actually, newch chi ffind o mas, mae rhywbeth arall fi moyn neud yn lle, fel byddwn ni'n dwlu bod yn gyfarwydd o'r gêm, fel byddwn ni'n dwlu eistedd yn y seth, yn gwasgu'r buttons, yr cameras i gyd, a fi'n siŵr, allan mewn 10-15 mlynedd, na i drial neud hwnna, achos fi'n credu, mae fe'n gret os oes syniad clir gyda chi o beth chi moyn neud, ond pidwch yn nghofio am bopeth arall sydd o gwmpas. Mae hwnna bendant yn rhywbeth byddwn ni'n annog i chi wneud, a wedyn ni, os chi yn benni lan bod yn gyflwynydd neu'n ohebydd, newch chi ffind o mas bod chi'n gyflwynydd lot well achos bod chi wir yn gallu gwerthfawrogi popeth, yr holl waith, yr holl bobl ffantastig sy'n gweithio i socs nhw bant i'n neud yn siŵr bod rhywbeth fel hyn yn gallu digwydd. Felly just newch bach o bopeth, newch fel buffet bach a tasto lot o wahanol bethau. Achos mae lot o gyfleoedd really, really cool. Felly hwnna yw siŵr fod bydde'r brif peth byddwn ni'n gweud. A hefyd fi'n credu mae'n sôn o bach yn naff, ond fel just joiwch, fi'n credu weithiau i fi'n edrych nôl ar ynghyfnod i pan o'n i tuach oedran chi, a o'n i mor stressed, o'n i mor moyn neud yn siŵr bod hwn yn digwydd. Weithiau fi'n edrych nôl ar y cyfleoedd ges i, o'n i fel, nes i ddim actually joio, jyst achos nes i ddim really cymryd popeth mewn. Felly achos byddwn ni'n dwlu cael mynd ôl i'r coleg a wneud yr holl bethau ffantastig i chi'n cael wneud ar hyn o bryd. Felly, eto, sôn o bach yn naf, ond just joioch. Iawn te, felly fi wedi gofyn digon yn gwestiynau i ti. Os na rhywun byddai'n licio gofyn cwestiwn i Sioned, rhywbeth chi'n hoffi gwybod mwy amdano, mae wedi siarad amdano'n barod, neu rhywbeth chi eisiau gwybod o'r newydd, rhywbeth dwi ddim wedi gofyn. Mae dyn ni mics fan hyn, lle fydd y mic ato chi. Rwy'n eisiau gofyn rhywbeth? Siôn? Sa'n gwybod sut dwi'n cael hwnna. Dwi'n gwybod dros nhw. Helo, diolch am y sgwrs diddorol. Faint o swatio lan ti'n goffo wneud i cofio enwau'r holl chwaraewyr pêl-droed? Achos sim clem da fi, sa'n gwybod sut mae pobl yn neud y stwff yma. Chi'n gwybod be, fi yn teimlo fel bod fi'n constantly fel adolygu ar gyfer yr holiad. Sawl notebook to fi, mae yna lot o waith paratoi. A eto felly bod hwnna'n bach o gyngor arall. Os ych chi'n moyn mewn i'r swydd yma, mae rhaid chi bod yn hollol obsessed gyda pa bynnag gamp i chi'n neud. Mae eisiau chi just gwybod, na i ddefnyddio pêl-drod fel enghraifft. Mae'n amlwg achos hwnna yw'r brif camp i fi wneud, so mae rhaid i chi wybod popeth. Pob tro fi yn y car, mae yna rhyw bodlediad pêl-drod mlaen. Neu os mae gêm ar y radio na'n neud yn siŵr bod hwnna mlaen, mae mam yn meddwl bod fi'n odian, achos yna gyd i fi wneud gytre, watchan gemau pêl-drod. Sim os pwy sy'n ware, bydd yna gêm pêl-drod ar y teledu. Ond o ran y gwaith paratoi, mae yna lot fawr. Mae'r pens a'r highlighters wastad yma. Yn enwedig y gemau fi wedi bod yn wneud i Sky Sports tymor yma. Weithiau newn nhw hala fi i wneud clybiau fi byth i wneud o'r blaen. Credu o'n i yn Reading cwpl o fisoedd yn ôl, a ni byth i wneud unrhyw beth ar glwb pêl-drod Reading, a oedd hwnna, oedd na sawl tudalen dy fi o nodiadau. Achos fi'n credu hwnna yw un o'r pethau just gweitha allwch chi'n neud, a fe'n gwylltio fi weithiau pan i fi'n gweld gohebwyr neu sylwebwyr sydd yn amlwg heb baratoi, a fi just yn meddwl, come on, mae rai bod chi'n neud y gwaith, achos dim byd wath na'r timlad yna. A mae fe wedi digwydd i fi, pan i fi wedi troi lan i wneud gêm, a fi wedi timlo fel, falle oedd bach mwy o waith gallwn ni wedi wneud ar gyfer hon. Felly, i ateb dy gwestiwn yn feirian, lot fawr o waith paratoi. Pan mae Dylan Ebbs yn dod mewn prynhawn me, bydd fi'n siŵr bydd sawl tip ffantastig gyda fe, achos mae fe'n
sylwebu lot fwy na fi, byddwn sylwebu'n rhoi ofan enfawr yna fi. Felly fi'n siŵr bydd sawl tip gyda Dylan Ebbs o ran, jyst siwr i baratoi. Iawn, unrhyw gwestiwn arall? Ie, ti'n lle pasio'r microffon mlaen, Siôn, diolch. Pa fath o heriau ti wedi ffindo dy'r swydd fel trwy gydol dy yrfa? Heriau, fi'n credu, na wedi rhywbeth wahanol i be nes i, be fi wedi sôn amdano'n barod. Fi'n credu mae'n amserlen i weithio yn gallu bod fel yn intense iawn ar hyn o bryd i fi yng nghanol cyfnod ble fi'n, fi'n teimlo fel bod miliwn o bethau gwahanol yn mynd mlaen pob dydd. A weithio mae hwnna'n gallu bod yn anodd. O'n i'n sôn am y paratoi, weithio pan mae'n amserlen di mor fysi, jyst ffindo'r amser i baratoi ar gyfer wneud gêm, mae hwnna'n gallu bod yn anodd. Nes i Caerdydd yn erbyn Wickham nos Fawrth i Sky Sports, a yn y bore o'n i'n cyfweld â Craig Bellamy, achos oedd e'n coeddi garfan ar gyfer y gêm ail gyfle i ddod, a fi'n cofio o'n i'n stres dydd Mawrth, o'n i fel, o reit, hang on, fi'n gofio bod yn y lle yma, a wedyn ffindo amser i baratoi ar gyfer gêm heno. Felly mae hwnna bendant yn un her, kind of practical, os liciwch chi, sydd yn gallu bod yn anodd. Fi'n credu, fel ni'n sôn gynnau, hefyd weithio mae'r meddylfryd yna hefyd o, bod fi falle ddim digon da neu ddim digon profiadol. Weithio mae hwnna'n gallu bod yn anodd i shifto. A fi'n lwcus iawn bod yna teulu a ffrindiau, cydweithwyr ffantastig dy fi, sy'n mor gefnogol pan i fi yn cael y cyfnodau anodd yna. Achos enghraifft, wythnos nesaf, dy'r gêm ail gyfle, mae'n mynd i fod yn wythnos enfawr i Gymru, a fi'n gwybod mae cymaint o bobl yn mynd i fod yn watchan y gêm ar S4C, mae'n gymaint o bwysau, a fi'n gwybod byddai yn nerfus. Ond eto, wneud yn siŵr bod fi'n paratoi, a bod y gwaith i gyd i cael ei wneud cyn y gêm nos Iau, a just trial bloco hwnna i gyd mas a atgoffa'n hunan. I fi ma am rheswm, fi'n gwybod bod fi'n dda yn neud beth i fi wneud. Neu byddwn ni ddim yn eistedd ar y llwyfan yma heddi. Felly fi'n credu, enwedig i chi fel bobl ifanc, weithio mae'r mental battles yna'n gallu bod yn anodd. So, Great. Amser am un cwestiwn arall yn fan hyn. Beth yw'r gwahaniaeth fwyaf rhwng darllediadau Cymraeg neu Saesneg os well dy ti un neu llall? O, hwnna'n cwestiwn da. Fi'n credu o ran yr ochr practical o ran beth fi'n neud, dim lot o wahaniaeth, achos mae'r rŵtin a mae'r broses o roi gêm fyw at ei gilydd yn debyg iawn. So, sa'n gwybod os oes well fi un i gymharu ar llall. Mae yna rhywbeth eitha cartrefol am wneud gemau i S4C, yn amlwg y Gymraeg yw'n iaith gyntaf. Felly, mae hwnna jyst yn teimlo fi, fel bod fi'n gytre, bod fi'n teimlo'n gyfforddus. Ers i fi ddechrau wneud y gemau i Sky Sports, mae hwnna wedi teimlo fel sioc enfawr i'r system, achos gweithio yn Saesneg a camu mewn i Loegr, fel chi ffili credu pa mor anodd mae fe bod nhw'n gallu hyd yn oed gweud Sioned Dafydd, fel o'n i wedi gorfod hala sawl voice note ar fel i weid yn enw i. Felly, mae fe'n rhywbeth licen i wneud yw gweithio bach mwy tu fas i Gymru. Dylen ni wneud gemau'r Premier League neu watching y Champions League wythnos hyn. Byddwn ni'n dwlu wneud y gemau yna. Mae hwnna'n mynd i fod yn anodd achos fi'n credu, dim bod nhw'n edrych lawr ar S4C neu ar Gymru, ond mae camu mas o'r bybl Cymraeg gallu bod yn anodd. Fi'n credu na pam i fi'n parchu rhywun fel Sarah Elgan cymaint, achos mae'n gwneud cymaint o waith i TNT ar y rygbi ac ati, a mae hi'n un o'r reini sydd wedi camu mas. Jason Mohammed yn un arall hefyd. Achos dyw e ddim yn hawdd, dyw e really ddim yn hawdd, yn enwedig pan mae nhw fel Sioned Dafydd. Ond, so fi'n credu na'r gwahaniaeth fwyaf yw jyst bod, wneud gemau S4C yn teimlo lot fwy cartrefol, achos fi dal yn mynd yn nerfus iawn pan i fi wneud gemau Sky.
Iawn, felly diolch yn fawr iawn i chi mewn gwestiynau. Beth wyt ti'n edrych mlaen at hwnna de? Nesa? Wel, fi yn disgwyl mlaen os wythnos nesa. Fi'n credu fi'n siŵr fod fwy nerfus fel fan neu beth i fi fel o ran yng ngwaith fi, achos dylen ni weld Cymru'n cyrraedd cwpan y byd. A byddwn ni'n dwlu cael y profiad o fynd mas i cwpan y byd arall. Nes i'r World Cup gyda'r dynon, nes i'r Euros gyda'r merched haf diwetha. Pan nath y dynon colli mas ar yr Euros diwetha, o'n i'n gutted. O'n i mor siomedig. Felly, jyst yn croesi busedd bod digon. Gyda'r dynion yn y tanc i gyrraedd America haf nesaf, ond wedyn ni beth sy'n anodd eto, un o'r heriau eraill yr swydd yma yw mae cyment o'n swyddi a'n amserlen ni yn dibynnu ar siwr mae'r tîmau cenedlaethol yn mynd, achos sdim clem dy fi, be fi'n neud ar ôl diwedd mis yma, basically, mae fe'n dibynnu ar siwr mae'r dynon yn neud i fi naill lle mynd i gael haf. Fysi iawn mas yn America, a Canada, a Mexico, neu fyddai'n mynd ar gwyliau lyflu. Peth nesaf yw wythnos nesaf, a gweld beth sy'n digwydd yn erbyn Bosnia, a wedyn ni gobeithio naill lle Gogledd Iwerddon neu'r Eidal. Gret. Wel, diolch yn fawr iawn i ti mewn sgwrs. Pob dymuniad da i ti gyda'r blynyddoedd nesaf. I ni'n dwlu gweld ti ar y sgrin. A gobeithio wedi yn dal i lwyddo a gael enwebu am bethau gwahanol. Diolch i ti am fod mor onest yn y sgwrs. A fi'n siŵr bod chi gyd wedi mwynhau. Felly rhoi clap i Sioned. Diolch yn fawr.